Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws. Ua ntej no kuv thov ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas nej yeej tseem tuaj mloog peb tshab txhais pw tsaug zog pom ua ntu zus thiab. Kev peb pw tsaug zog mus pom hleb lossis mus pom toj ntxas no ces qhov no yog peb yuav los mus muab zaum tham kom ntxawv ntxawv no ces nws muaj ntau sab tham tuaj rau, tab sis mas hnub no no ces kuv yuav muab coj los mus tham general hais tias yog koj pheej pw tsaug zog mus pom ib lub hleb lossis pom ib co hleb ntau ntau, koj kuj tsis paub tus neeg lossis yog tsis pom cov neeg nyob rau hauv lub hleb hauv thiab, toj ntxas los yeej tib yam li. Yog koj pheej pw tsaug zog mus pom tsheej plas li toj ntxas xwb, tsis pom tus neeg pw rau hauv no ces qhov no feem ntau nws yuav poob los mus rau sab hais tias tej zaum koj ntsuj duab ntsuj plig tsis puab cev lawm, koj plig tau mus nrhiav kev thawj thiab thawj thwm lossis koj tus ntsuj tus plig ntawd nws tau mus saib mus pom txog luag tej chaw nchuav tub nchuav ntxhais. Tsis tas li ntawd xwb, ib qho ntxiv uas nws muaj feem los mus poob rau nqi no no ces yog hais txog hais tias tus ntsuj duab ntsuj plig nws pheej hla mus saib rau lub neej yav tom ntej, xws li lub neej yav laus ntawd es nws mus pom yus qhov chaw nyob chaw pw yav tom ntej no koj yuav mus nyob rau tej chaw zoo li ntawd thiab koj yuav mus pom koj lub chaw pw zoo li ntawd xwb no na. Ces nws kuj tsis muaj kev phom sij dab tsi ntau ntau thiab. Ua li tej laus hais yog hais tias koj pw tsaug zog mus pom li no tag koj lub siab tsis kheev no los ua tau los yuav tau mus nrhiav me ntsis neeb me ntsis yaig los mus kho vaj kho tsev, rub me ntsuj duab ntsuj plig kom rov qab los puab yus lub cev ntaj ntsug no na, es thiaj li tsis muaj tej kev phom sij rau koj. Ces qhov hnub no peb los mus tham tso tseg li no es ua tsaug nej tuaj koom peb nyob rau hnub no thiab mam li ntsib nej dua rau lwm zaus.